Saluton, caraj. Hodiaŭ mi volas montri al vi kiel mi ŝatas ŝminki min, kiam mi ŝminkas min. Mi ne ofte ŝminkas min, ĉar mia preferata ŝminkaĵo estas nu ŝminkstilon estas iom iom tro por ĉiutaga uzo, do kutime mi ne ŝminkas min, ĉar mi preferas ne aspekti nature kiam mi ŝminkas min. Hodiaŭ mi uzos iom da kolorojn kiujn mi ne ofte uzas, ĉar estas por ĉi tiu filmeto kaj estas por vi esperantistoj, do mi uzos verda pulvoro. Ni vidos se estas sufiĉe plaĉa al ni. Bone, do unue mi devas forpreni miajn okulvitrojn kaj mi ne povas vidi ion ajn sen ilin. Do ni komencu. Mi provas ŝmingi la okulojn egale, sed mi ne povas vidi ion, ĉar mi estas blinda. Do bone. Do mi ĉesos tion. Kai kio mi serĉas ĉu? Do kutime kio okazas estas ke mi faras preskaŭ la saman la saman ŝminkadon, sed mi faras kun negra ŝminko, ne kun verda. Do kutime estas eĉ pli malhela ŝminkaĵojn sur mi, sed mi ĝuas la nunan aspekton. Mi aldonas iomete da negra krajono kaj por la okulharoj tio ne estas la ĝusta afero. Kie estas? Mi ne povas vidi ion, eĉ se estas ĝuste apud mi. Do kutime mi ankaŭ havus, do fakte mi ne vere montras al vi mian kutiman ŝminkon hodiaŭ, sed mi montros al vi ion eĉ pli bela, ĉar estas verda kiel ni verduloj. Nu, ĉi tiu lipŝminko aspektas preskaŭ la sama koloro kiel miaj lipoj. Do mi uzis mian verdan polvoron
je miaj okuloj kaj mian verdan krajonon ĉe miaj brovojn kaj mia natura kolora lipŝminkon kaj mi portas miajn orelringojn kaj mi havas ostojn sur mia ĉemizo kaj tio estas ĉio por hodiaŭ. Mi simple volis montri al vi iom da verda ŝminko. Do, mi esperas, ke vi ĝuis la filmeton, kaj mi vidos vin poste. Dankon por spekti, kaj ĝis!